Tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou pepese atu ia Ieova i le pese fou, auā o vavega ua na faia, o lona aao taumatau, o lona lava aao paia, ua ia fai ai le olataga. Tatou tatalo. Le Agaga Paia e o le Atua Soifua, faamolemole afio maia lou Agaga Paia e mafutaina ma faalua mai ia te i matou, ina ia matou faia faatasi ma lou atunuu lenei tapuaiga ia te oe, i le faamaoni ma le atoatoa, ona o Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai. Amene. O le a tatou vivii i le Atua i le viiga e 260. 260 le viiga o le Atua, tatou pepese ai. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le tusi mai le Feagaiga Tuai, tusi o Esoto lona mataupu e 14, e amata lona faitau i le fuaiupu e 10 seia fagata i le 14. Faafofoga maia i le faitauina o le Afioga a le Atua. Ua faalatalata i ai Farao Ona tepa ae lea o le fanauga a Isaraelu, faauta o Aikupito o lo o mulimuli mai ia i latou, ona latou matatau ai lea. Ua alalaga foi le fanauga a Isaraelu i le Alii, ua latou fai mai foi ia Mose, Ona ua leai ea ni tuugamau i Aikupito, na e aumaia ai i matou ina ia matou oti i le vao? Se a le mea na e fai ai lenei mea ia i matou, ina ua e aumaia i matou mai Aikupito? E le o le mea ea lenei na matou fai atu ai ia te oe i Aikupito, O lo o faapea atu, Ia e tuu pea ia ia i matou, ina ia matou auauna ia Aikupito? Aua e lelei ona matou auauna ia Aikupito, ae leaga ona matou oti i le vao. Ona tali atu lea o Mose i le nuu, Aua tou te fefefe, a ia outou laulaututu ma vaai atu i le olataga mai le Alii, o le a faia e Ia mo outou i le aso nei. Aua o Aikupito ia tou te vaai atu i ai i le aso nei, tou te le toe iloa lava i latou e faavavau. O le a tau le Alii mo outou, ae faalologo outou. Ia faamanuia mai e le Atua le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia tumau ia te Ia le viiga e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le a maua se matua mo i tatou mai le tusi i le Feagaiga Tuai sa tatou faitauina. Le tusi o Esoto o lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 14. A o le autu o le tusi faitau aso o le Ekalesia e faapea, e gata le iloa o le tagata ae amata ai le alofa laveai o le Atua. E gata le iloa o le tagata ae amata ai le alofa laveai o le Atua. A o le fuaiupu e 14 ua filifilia e fai ma matua mo tatou. O le a tau le Alii mo outou, ae faalologo outou. O le a tau le Alii mo outou, ae faalologo outou. O upu fai ma matua, o upu a le auauna a le Atua ia Mose, o upu na tau atu e Mose i le fanauga a Isaraelu, se i tau faanofo filemu ai le atuatuvale, le popole, le ola palaai ma le fefevavale o Isaraelu. Aisea? Ua le iloa se taga e toe fai, ua uma ua gata lo latou faamoemoe, ua leai ua gata lo latou iloa. A o ni upu foi sa tau atu e Mose i le nuu o le Atua, se i tau taofiofi ai le olasai, le muimui o lagona o le tomumu, ina ua gata lo latou iloa, gata lo latou faamoemoe, a ia latou iloa, faatoa amata ai le alofa laveai o le Atua. O le iloa lea o Mose i le Atua, atoa ma lona faatuatuaga i le Atua, o le Atua na ia aveese mai i latou mai le nuu o Aikupito, na ia aveese mai i latou mai le fale o le pologa. O le Atua ia fai mai o Ia o le Alii ma le Ieova o Au. O le Atua na te faaau mea uma na Ia faia i Lana pule ma Lana faitalia. Aua la afai e le talitonu le tagata e amata le vaivai o le Atua i le mea e gata ai lona iloa ma le malosi o le tagata, e mafai e le Atua ona faaau mea na Ia faia o le siosiomaga. E mafai e le Atua ona faaau le sami, tulai mai ma fafati mai. E mafai e le Atua ona faaau le mauga, e mafuli ma soloia mai. E mafai foi e le Atua ona faaau iniseti ma meaola fetolofi ma mea uma o le siosiomaga. Aua pei ona latou molimau i Malaesefulu, sa faatinoina i le aao taumatau o le Atua i le o ese mai Aikupito. O le ala lea o upu a Mose ia Isaraelu, soia ia le olasai, soia ia le muimui, ae omai. Afai ua gata lo outou iloa Isaraelu, omai ina tutu. Tau lava le tutu ma matamata, ia outou faalologo lona uiga aua ne i i ai se mea e toe gase. Tau lava le tusao aua le toe minoi, ae o le a tau le Alii mo outou. E pu moomoo lava le iloa o le nuu o le Atua ia te ia. Ua latou le iloa foi o le Atua ua na faamaa i le loto Farao. O le mea pito sili ona le manuia, o le vave na galo. Vave na galo ia i latou le alofa laveai o le Atua na o ese mai ai le fale o le pologa, ae le mafai lava ona aveese o latou uiga ma manatu o le faamoemoe i le tagata, faamoemoe i le malosi faale-tagata, fefe i le pulega faale-tagata, atoa ai ma lo latou pu moomoo o lo latou vaai i le Atua. E a fua nei mea ma nei manatu ma lagona, e itiiti le faatuatua, le sa'i ma le muimui, le fefe ma le palaai, pau lava lea o le mea e oo ai lagona faapenei, e osofaia loa i osofaiga o le ola ma tuliloaina i tuliloaga, na o le faatalitali oti ua gata le iloa. Ae fai mai upu a Mose, ua lava lena Isaraelu, ua lava. Omai ina tutu ma matamata, o le a tau le Alii mo outou. Aua o Aikupito ua outou vaai atu ai nei, tou te le toe iloa e oo i le faavavau, faavavau lava. Samoa e le atunuu pele, o le feau mo tatou. O oe o le atunuu ua uma ona tofi ma filifilia e le Atua e fai mo ona nuu. O lona uiga ua uma foi ona totofi taitoatasi ma valaauina tagata uma i lona tofi ma lona valaauina i so o se faiva, feau ma galuega tatou te galulue ai. Totonu o tatou aiga, totonu o le nuu, o le ekalesia, e faapea foi i le tatou Malo. A tutupu faafitauli, a osofaia lo tatou ola i puapuaga ma faigata, ia manatua e gata lo tatou iloa, e gata foi lo tatou malosi, ae faatoa amata ai le alofa laveai o lo tatou Atua. E mautinoa tatou te feagai ma osofaiga o le ola nei. E tuli tautaina foi ma tuliloaina foi lo tatou ola e Satani ma ana au. E afua ai vevesi, e afua ai fevaevaeaiga, o taua ma misa. A oo mai ia tulaga ma ia mea uma, ia mautinoa foi lo tatou faamoemoe, e faaau e le Atua lou faatuatua, e faaau ai e le Atua i Lona alofa laveai. Faapei ona valaau le agelu o le toetu ia Maria, Maria le Makatala ma Maria le ava a Kaleopa, omai ina tutu ma matamata i le mea na taoto ai o ia. O le finagalo o le Atua e laveai le tagata ua pu moomoo lona ola ona o le fefe ma le agasala. O le alofa ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e le ola e faavavau. O le a tau le Alii mo outou, ae faalologo outou ona o Iesu. Amene. O le a tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamalu e, le Atua silisili ese, le Atua o mea uma lava, o Oe lava na e faia le lagi atoa ma lenei lalolagi, aua na tupu lava Oe i lau pule ma lau faitalia e le i faia Oe e se tasi. Matou te faafetai tele i lau Afioga i lou alofa ma lou agalelei ina ua manuia pea Samoa le atunuu ua fai mo matou tofi, e afua mai lava i Le Ao o le matou Malo ma le Masiofo, le Palemia ma le Kapeneta, le Palemene o Samoa, faapea foi tagata lautele i so o se alaalafaga. Ia viia ma faafetaia lou alofa tausi ma lou agalelei ua aunoa ai i matou ma ni mala faalenatura e oso faafuasei i lo matou ola, a ua matou maua pea le filemu ma le manuia mai ia te Oe. Faafetai Iesu mo lau faaolataga. Ia matou faapea faatasi atu ma le loto e tasi, ia tumau ia te Oe lou lava viiga e faavavau, faavavau lava. Matou te faatoese le Atua i lenei afiafi, i lenei aso. Faamolemole, faamagalo mai le ifoga a lau fanau. Faatoese i tu ma aga ua matou faia ua le tusa ma Oe, aemaise o lo matou faatuatuaitiiti, le afua ai ona osofaia ma tuliloaina lo matou ola i faigata ma puapuaga, talu lo matou faatamala ma lo matou faatuatuaitiiti ia te Oe. Ava le tamalofa e faatoese, faamagalo mai i lau fanau. Faatoese mo Samoa, faatoese mo le nofo a Ekalesia, se ma faaletonu o le auaunaga ia te Oe le Atua e toatasi. Matou te faatuatua ma talitonu i lou maliu ma lou toe tu, e mama ma magalo ai ni o matou faaletonu. A o la matou talosaga le Atua i lenei aso, alofa mai faamolemole. Faamanuia ia Samoa lo matou atunuu ua fai mo matou tofi. Agalelei i le Faigamalo, ia e foai le tofa ma le faautaga, aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Alofagia Taitai o Ekalesia Kerisiano soofaatasi, ia i ai lou filemu ma au faamanuiaga ia te i latou. Manuia le nofo a Ekalesia, ia faaputupupu mai lagi au faamanuiaga, aua le tautua a lau fanau i lou suafa. E manatua foi le feagai o le aufaigaluega ma le suesueina o latou mafaufau i lenei vaiaso, le faatoatoaina o lo latou ola saili ma le taumafai ia te Oe ma lau valaau. Alofa ma fesoasoani mai lo matou Tama. Tatou ma Oe le Atua i fuafuaga uma o lo matou ola faifaipea, ona o lou Suafa ua matou ole ma tatalo atu ai. Ia tumau i o matou luga le manuia o Oe le Atua le Tama, le filemu o Iesu Keriso le Alo, le mafutaga ma le Agaga Paia nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene.